mouvements. Tu fais des mouvements de gauche à droite, des petits mouvements de haut en bas. Tu fais des mouvements de gauche à droite, des petits mouvements de haut en bas. Tu fais des mouvements de gauche à droite, des petits mouvements de haut en bas. Tu fais des mouvements de gauche à droite, des petits mouvements de haut en bas. Hey, Rubik's Cube, est-ce que tu connais Rubik's Cube? Hey, Rubik's Cube, est-ce que tu connais Rubik's Cube? Hey, hey, Rubik's Cube, est-ce que tu connais Rubik's Cube? Hey, Rubik's Cube, est-ce que tu connais Rubik's Cube? Faudra que tu commences doucement, ensuite tu comprendras le mouvement. Faudra que tu commences doucement, ensuite tu comprendras le mouvement. Faudra que tu commences doucement, ensuite tu comprendras le mouvement.